Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Modron TV channel, subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí gurúor mazé abar házir óiyi kessú hotá hoibálla. Yián tu hoó dinor de murubbi manúic ibáre añára bout zone manaiyó goijjí, toó no mane. No mane, thánda bábe yó hotá hoi saiyí, gozgozai yó hoi saiyí, toó no mane. Asóle ibá yó kessú kessú hotá hoó de, eçé hotá yó gollot. Dinor mazé hotá tuillé de eçé, añáttu Hácim Kuillar hotá yó mazé ekkená gorí ibá man goijjé de dahá zar. Man goijjé hondilla hoilé, kintu ibár ki hotá ki hoó badde náki ibá nize hoódde hotá iín. Ibá táke de fura restarot. Ar ibá yó aiyóre social media mazé zendilla abas ókkol der, ar zendilla siyara daháiyóre video ókkol gorér, rannicittú failé ó tuler, dinot failé ó tuler, video failé ó tuler, clip failé ó tuler. Hotá na ekkán luwa zade hotá hoó. Luwa zade hotá óile to hoitám de ki, hotá ki luwa zare hoitám. Toi Arkanor zobin ló buli óre beggúnottú furer, no furer de no, beggúnottú furer. Beggúnottú zar hók olla tattú abas ó diya foribó. Diya foribó, kintu diyar hodún haron asé. Toi eçé Hácimor kutte de endilla gorí torá ailé yó, toré yó faile, toré yó kuçibó, en goiyóre ekkán abas nelaiyé. Kintu kilif ín ibáre der buli hoór, kilif ín eçé no der. Yá ekkán hoiyó, hotá sóiyi hoiyó. Hotá to sóiyi. Kilif yíanor mazé ze hotágan hoiyó, hotágan to sóiyi. Kintu fara no der de no, fara der. Fara sorkare de de no ki? Sorkaror department ókkole, sorkari maincé fara de de ói, no de de no. Toi ar ekkán hotá hoiyó, sóiyi hotá, añár hotá ki hone loibó? Hotágan ó sóiyi. Kintu hotá loito honnán hoilé, noóile gujja táa foribó, noóile aga táa foribó, hotár gínot. Maincóttu hotá gín fúnte, fúniyóre amól goríbolla, ar fúniyóre buzíbolla ekká rasta yó táa foribó. Tóile hotá gín loito de. Fottín zodi gurúfor mazé zodi, fottín zodi video ekkánor mazé, fottí din zodi hotá dhoilla hoilé, hotá gín loibó né? Ar tuñí ze hotá gín hoó, tái tái sair mikká cúñçi zagói, hotá gín tuáñttu sair mikká cúñçe. Hotá mikká no cúñçe to sair mikká cúñçe. Etolla hoóidde ki, hotáre murubbi manúic hísabe tuáñre bicí dam der maincé. Dam dile tuáñttu, iín tuáñr fuar boiccá fuainde dam dedde ódde. Tuáñr báiyor boiccá, tuáñr boiccá, tuáñr fuaindor boiccá, beggúne tuáñre dam di zar. Kiyólla hoilé Arkanor zobinor dorotolla buliyóre tui kemottu táiyore ekkán muk fúçaiyóre hotá hoi farodde, yíanolla buli tuáñre dam dedde, hotá buijjó niya? E zagar uore aziya tuáñre dam ó der, kintu tuáñre ekkána gorí nosiyót goijjé de uán honnán. Hotá ekkána hom hoiyó. Hotá yían hoiyé de. Gurúfor mazé tuñí ezzone hotá lamailé, tuñí ezzone bídiyo tuillé, bídiyo argín fúna noforibó, to hotá yá argín fúna noforibó. Tuáñr ezzonor gín fúnte fúnte eçé maincóttu thaim zagói. Etolla buliyóre hazor hotá diyán, diyán tinnán, eddur. Etolla hoódde murubbi sáb kuccá noóiyo. Hotá kessú maincóttu elóm no tákile bóle hélom óile táa foré. Kessú hotá hoibár agottú sinta gorá foribó, aññí e hotágun hoilé ki añár Rohingya báiyainde murubbi ókkole ki hotágin loibó náki noloibó? Yián agottú báfa foribó, buijjó niya? Etolla hoódde, ziyán niki Hácimor maijjé kusso kuitte endilla tuáñre kuçibó, en hoiyóre tui ziyán niki hotá hoiyó, yiánor mazé tuáñr hañsé kilibin di feçádde óile, tóile tuñí manúic ín loi link asó, aññí yián mone goríyum. Ar Muhibbulla yó góthona hoiyó de yián loiyóre tuñí eçé zoin asó yián, yián buzíyum añára. Kiyólla hoilé tuñí hotá iín hoónor mossús ki? Tuáñr mukóttu hotá iín neelonor mossús onékkan tákibo. Manúic foóle foóle hoilé dhéile óile dhéile óiye hoilé, matár dhemak hóraf óiye hoilé, ecób hotá iín mukóttu no neele. Neelilé yó tuáñr bídiyo tula loi, tuáñr kilíp thana loi, kilíp tula loi ore buzá zatte tui dhéila no. Tuñí dhéila no, tuñí foólo no, dhéila yó no, tuñí uggúa añáráttu aró buzónor manúic. Buzónor manúic de tolla social media mazé diya e dóronor ham ókkol gorí faródde. Yián aññí tuáñttú sual gorídde, sualor juab yián tuáñttú añáre diyó fara foribó. Tuáñr fúañre hámaha tákibo manúic. Tuñí Alekínoré sábot gorór, thík asé, mukór zubanottú fúnir, aró maincóttu yó fúinni. Kintu tuáñr bútore sóiyi hoddúr asé yían Allah zane. Kintu tuñí ze somosto ham ín goittá laiggó social mediat, iínor mazé tuáñr hók honó ekkán na ekkán background tuáñr fisali asé. Ar noóile eén ói no fare, tuáñre edún maincé maná gorí baade yó tuñí social mediar mazé aiyóre iín gorón mani hámaha mossús ekkán tuáñttú táibo. Etolla aññí tuáñttú mossús yían zainto sai. Tuáñr background ki? Aijja biyáne fozoror mazé yó hoór no fare. Hoór faittó mottó bismillah sáator mazé añáre yó kilip diyan diyé dé. Amerikattú góbor baçát dibar hoóde añí warin baáir goijjúm. Warin kiyóre hoóde yían uddá aijjó nosinó. Tuáñre beggúne fool dhaker noní. Tuñí uggúa murubbi manúic. Murubbi manúic murubbi zagat táa foribó. Hókkor awas nodito hoiddé no, beggúne do, añára yó ditto hókkor awas. Kiyá, Arkanor zobinor beggún zehón, Arkanor zobinor zehón beggún foidaic, hámaha zobinolla beggúnottú awas diya foribó. Awas dibar ekkán mosús asé to. Toi étolla hoiddé ki, añára koume saasé, kintu aijjó demakor mazé aijjó giya gorí nofarí. Étolla zehón ekkán ham goitté saái siti gorá foré, zehón ekkán hotá hoité saái siti hoó foré. Étolla mor murubbi sáb, tuáñre izzot gorí homor. Tuñí ekkán gorí abasor ham goríba, kiyá maincóttu fúnte gom lagá no. Kiyá tuñí hotá hoódin boóut zone asé, eçé giya no goré, kiyólla hoilé tuñí ebade bár boçát táa de ótolla. Ín bála no, házar hotá diyan hoiba. Diyan hoilé beggúnottú fúnte gom laibo, buijjó na? Étolla hoidde tuñí ar zare zare attack no goijjó. Attack goríyore gurúfottú neeli zagói. Yíanolla tuáñre maincé giya goré. Étolla hoidde izzot to diyan beci boro jinis, izzot. Felaite ehón loite beci kothin. Buijjó niya?